Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Carmina ken ni Henry, adi na kumaida panawan kadagiti anak da. Ngambim mato ti puso ni Henry, kat pinapanaw na ni Carmina. Nakilablabada nga ron ni Carmina, tapno adala ang aramatan da nga agiina. Iti may sangal daw, si marungkar ni Jess ken ni Carmina. Kat imbaga na ka ni Carmina nga agtrabaho langan daytoy iti opisina kas clerk. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo ita alawas na pauluhan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iso nga rod adamag lakay, numayat ka asyak ka no ti agawer kadagiti apo ko ta. Ne, kat asino kumapay nga iti mangtulong kan kuana no saan adata? Sa bagay, no maamuan nga ta ni Henry, nga danton trabaho ni Carmina. Agsublipay nga ta iti den na ti pamilyana. Jakman amo iti dayjay a tao. Dan sa kurkurang na. Takabailan na pa'y apanhawan ti pamilyana. Imbaglaangan dadamang tultulong iti manugang ta. Wen nga rod bagayt, ay na, kasanon ngay no awan. Di pa'y ket nakakaasain dagiti anak da. Henry, agyaman nagtanakisinharak ka kanyag. Wen, takayat ka ang makasarita iti usto. Agam, kurak man no talaga adin akong kayat, iso nga inusinan. Si kagayam ti ayat, Henry. Katsapay la kong mga tamapakawan nag. Agsubliakan ka. Wana, aging gayta, ayatin ka matkit di. Ang sapay la kong mga rod, ta di na akong isoksokat, ha? Ikarig, basta lakat, awatin nakmanahan. Sige, Carol. Basta agkari ka mat, adi na akong isoksokat iti sabali. Anya? Makapakatawa ka mat. Kunak man o di mon kayat day dya lalaki, iso ad dinispat sarmon ako nam. Wan, adayong gayam ang nasaysayaat ni Henry. Ngam tinangisukatakken kuanan. Well, adakan ka day ta. Iso pampanunuta ka sumapol iti sabali at trabaho. Pumanaw akon iti bar a pagtrab-trabahuan ta. Kas na kunak, adakan ka day ta. No kasta ti planom, awan maaramidak, friend. Kat sapay la kuma, tadi ka agbiddot iti day ta desisyon mo. Ay, oray siyak matket di. Kaya't kumatan ti pumanaw iti bar a pagtrab-trabahuan ta. Day, nasapakan sabot unay anak ko. Excited ka amang opisina? Narigat no maladawak nanang. May mayat matlaang no masapa. Tapno saan akababain ka dagiti kakaduhan o kwa. Ay, wanmot kit di abalasang ko. Sapay ko ma, tamayat day ta nga opisina asin narakam. Sapay ko ma, tanasaya at dagiti makatrabahuak ijay nang. Nasingpan batkit din ni Jess Ngam ti parikot, dagiti kakadwana. Sigurado nga adu kayo nga empleyado ijay. Sige nga rodon nanang. Mapana ko hanta ni umaldawan. Ala, taasan pa'y mo't anak karaing dagiti ubeng. Ang mga nuag sasangit na, numakita da ka apumanaw. Nasayata na sa pakasim mangpat. Isurukan ka dagiti ayan dagiti papeles nga simpam. Alaman nga rod friend. Saan ko nga amo dagiti papeles kano sa dino ti panghikab-kabila. Wen, tapno nalakabirukan no kasapulan. Awan pa'y matimay ka dagiti kakadwa mang opisina. Nasapa ta nga minunay. Inggagarak tinasapa, tapno maisurukan ka dagiti rumbang nga aramidam. Talaga asikan, ti kasayaatan agayam. Sapay ko ma, taikan na kapay ni Apo tinasaya at akaradkan, tapno adupay ti matulungam. Ay, ungayam.
Adda itid ko ka. Pagpapintas. Adda pang papudaw, sabon, kaskada lotion. Nabayagan ajak nagus-usar ka dagita manhipod na ganakak. Jak masangot yung papintas. Si kamot ti masabat ko pare. Apay akas tamot ang tibagim. Marmar bamot ten. Jak man na mo pare. Agpadpadukturak mo ngam kastoy matlatang agkutungak. Pagigyan namon nga ita. Manmanu kamot na makita. Inyakarnak mo't nga mayroon iti sigod nga yan ko. May saak ka nagitimpan da iti kabarbarong opisina ti sanga ti kumpanya. Saan ka kadi pa nagawid iti ayan ti pamilyam? Saan pa'y pare? Makumikumak pa iti impaanong da kanya katrabaho. Sa pa'y mariknak ang marigatanak. Agkapsutak mo tan. Patasam ti agpakita iti espesyalista, pare. Amo, mami? Imbaga ti kaadalak a nakakita kan ka? Nagpintas ka kano? Imbagam kumaa nga uray isukat na pintas mat. Ngem damaganda kanyak. No asino kano ti dadik? Apay kano adida makitkita? Uray syakmat anak. Saan kumot nga mo ti ayan na? Jakmat nan makitkita. Saan ka di nagpakadakan ka? Sakbay apimanaw, mami? Saan anak? Pinanawan na tayo. Tadi na kayat ti agrigat. Agragsak laeng ti kayat na. Naragsak tayo mat, mami? Saan tayo mat nga agrigrigat? Apay apinanawan na tayo. Ala, intan apok. Intan ijay pagadalan nyo. Napaanan ni mami, may ijay trabaho na. Wen, Lola. Nimat lolo ti kadwa dagiti adding ko, Lola? Ay, wen aapok. Awan mo ti sabali apang ibatyan ta kadakwada. No, maitulod kan ijay pagadalan. Agawid akpay. Kat umay kan tumanan sukunan inton retirayo. Intang harudan, Lola? Saan kanto a pumampanaw ijay pagadalan nyo no awanak pay laang, wan? Ijay latayan ti security guard ti pagyanam, aging gatjak sumangpat. Wen, Lola, urayan kayo aging gaiti saan kayo sumangpat. Kasta tinasingpat nga ubing. Natulnog akanayon kadagiti amin a maibaga. Naimbagtadakan. At napapanak. Ngamawan mo't pangibatyak kadagiti ubeng. Sa paam ti sumangpat, tabapan kumutla ang sukunan ni Claire. Aywan gayam. Ay na. Sapay adda ko mapapanan mi iti kumparek. Ay, kasanon nga dya ubing, no awan ka inton madanon ti oras na mapan ko pa ng sukon. Ay ikatawan Sa anak makapan iti papanan me. Sayang. Papanan nyo ko mga minaya. Inton awan klase dagiti ubeng sakan tumapan. Ay kasangay dayjay. Pangal daw kuma. Tada ka no papanan dya agkasangay iti malam. Ay, awanan Saan ako na makapan? Ikat anyang arod ngay. Alangan mo't asaan ko amapan sukunan dya apong. Ay, adda ko mapakikuyugan daan niya. Narigat lakay. Iso nga imbilin ko nga urayan nakijayan ti security guard aging gaadyak sumangpal. Papanang pare. Sagay sama ti udang mom. Jesus, nagputong ka pa yan. Mapanak iti doktor pare. Adun nga agas ti tinumtumar ko ngam kastoyak latamat. Ang apay ngagmaymaysa ka. Apay di mo kadwa ti live-in partner mo. Iso tinapan nagtrabaho. Sa anak mo na makatrabaho. Naglivak pa yan iti trabaho. Kit na. Siyempre makita da saan mo akabailan ti agtrabaho pare. Nalapit pare. Mariknak namin kat talagang agkapsotak. Ala. Kaduan ka man lang na mapan iti doktor to ni. Kaasi ka mat. Alaman nga rot pare. Marigatan ako na talaga. No daduma kami kat saan ko amagatang nagiti ipagatang da nga akas. Ta sa anak mo't ngamin nagsuswil doon.
timbaga ti doktor kan ka. Adda ka di pa'y namnamam? Unay matan ta imbagam nga dapay namnama. Ada impagatang naman nga agas. Agas manan? Ay, dandani manan ti pa nagbabayad iti abang ti kwarto. Awan pa yan ti LPG. Kasano ba itan? Oray saan payagatangan amin Gumatang tanto na daigatang. Awan ka di ti kabagyam apag patulungam iti igatang iti agas. Kasano kumangay. At tayo lang iti kakabagyan mi. No datatang kananang awan mat pagsapulan da. Kasano nga rudan? Kat saan ka matan ang makatrabaho? Parikot nga rod ta sa anak ang makatrabaho. Nagbasit mat nga rod titangdan ko iti pagtrabahwak ita. Iti pakidada itak. Basit laang ngamin ti agpadait. Ado ngamin ti ready-made alupot. Unay matan ti kastoy. Anya nga ta, no agsubliak iti bar. Mami, ado matiginat gatang mo. Ada ba'y chocolates kan baro abado kan sapatos mi. Ay, mami, anya pa nga dagitoy. Nagsweldo ak ngaminan, anak. Inggatangak mat ni Lola yu iti bestida na. Takaasimot ang mga awir kada kayo no kasta ang mapanak agtrabaho. Ada ka di mat para kan ni Lolo? Adda mat anak. Inggatangak mat iti shorts na. Yagyo nga rod, mami. Taipan ko kadakwada. Adda pa'y grocery nga itid ko kadakwada. Saan mo amaawit? Ay, da kayon to ti mangipan? Umay damat laang dito'y balay. Taimbagak nga umay da intun madamdama. Sigurado lakit di an naragsak damat akas kada kami kadagiti kakabsat ko, mami. Lola, imbagman taimay kayo. Ado ti ginatang ni mami apara kada kayo. Anya, nay, apay agim matang iti ado ako nam. Nagsweldo ka no ngamin, Lola. Adamat ka no para kada kayo kan ni Lolo. Ayan nga rod ngay ni mami yaw. Ada ijay kusina, Lola. Madamat ti panagluto na. Anya ngay magtilutluto na. Imbagak akayat ko ti kare-kare. Iso nga iso ti ilutluto na, Lola. Ay, malagip ko lakit nga rod tirigat na makilablaba idibabasit kayo, apog. Ita, saanen nga agrigrigat ti inayo. Anya ka di dayta insangpot mo, bakay? Ay, groceries man nga intad ni Carmina. Adapay duster kaw kan shorts mo, lakay. Ay, imbag pa'y manugang ta. Tamo na tatalyawan. Nasingpot talaga. Diyan nga tangay anak mo alanggaw. Ayan na nga tamot tan. Ay kitbay amo na. Nataenganan. Di natan kasapulan. Saanen nga agpakpakita? Saan nga ta mailiw ka data? Saan sa mailiw ti tao anakurang ti panunot na bakit? Ay, no ayan naman ita. Sapay kuma, tamalagip na mo ti agpakita ka data. Dakkel ang tinagbaliwan ti pamagim gayam. Sexy ka nagpintas ka. Kas kalabalasang manen. Unay matakas labalasangan gayam. Ang dakkel ti yamanak kan ka. Tanusan nakatinulungan. Sigurado ang makilablaba pailaang kita. Wan gayam. Awan ka di pa'y damag mo kan nilakay mo? Linipat kon gayam. Nagpakpakaasi ak idi. Adi na kami panawan. Ngam pinanawan na kami lata. Imbaga na pa'y kiti nga mangan kanuno kamaten nak ti aso. Kaputakas laak kanuto lang. Nalabos mo't daytan. Anyan to nga tati makunana, numakita na kaita. Saan siguro nga agkurus ti dalan mi gayam?
Naragsakan iti sidong tinangisukatan na kada kami, kadagiti anak ko. Ada ka di ginatang mo nga agas ko. Awan ka din ti agas mo. Awan pa igatang ko. Tawan nagpadait iti uniforme. Ay, unay matan ti kastoy. Sapay mariknak kat agkapsot ako. Nungay agawid kalaengan kadagiti dadakkel mo. Ngamin, awan pang paagas ko kan ka. Napayagan jak nagpakita ka na ko na. Jak amo no bigbigan dakpay. Imposible mat dayta. Apay ko ma, adi da ka bigbigan. Sigurado nakapsot dan. Tabakit kan lakay damaten. Mami, nagpintas ka ita. Papanam ka di. Inak makimisa anak, kayat mo ka diti sumurot? Kayat ko mami. Nakaturok pa'y matdading ko. Imbagakon ka ni nana nga umay na idakitaan. Kalpasan ti misa, ada mapantagatangan ija tiyandaan. Sige mami, kayat ko man ti sumurot ijay simbaan. Maala nga rod, tulungan ka nga agsukat tapno saan ta maladaw. Sige nga ron, mami. Day, papa na mabigbigat. Nagsapakan arumwar. Awan mo't klase da, Claire. Mapan ka no nga rod makimisa di apom, isuda ka ni Carmina. Nakaturog pa'y dagiti dua, iso amapan kumot kadwaan. Ay kasta ka de. Mala, inkang arudan. Ta siya kunti makamu amang idadang itidano mapagkapek. Adandanom di termos, nakaidadang akon. Di mo pa'y mapuutan mo, ti panangidadang ko itidanom. Mala, inkang arudan. Ang mga numala daw dagijay amapan makimisa. Ala, di ta kagarudon, tamapanak mo to. Ado ti tao iso asaan mo nga ikatan ti imam akumkumpet kanyak, iganam ti badok no adagatangak. Wen mami, sanak nga umibat kada kayo. Ang mga nojak masiputan, kat mabati ka no umibet ka. Carmina, sika ka dito, itan? Gino, sika ka di ngagpaiso? Kunak no sana si kaitahin ta nagpintas kam ngaminan. Asin ta kadwang mo, Bing? Ti inauna nga anak mi. Adamot ta ni ti kindergarten ni Claire. Claire, kabla awam ni Tito nga Gino. Naimbag abigat yo, Tito. Kastamat kan kabalasan ko. Ay sus, nagpintas na ito yung ubingan. Imalakan ka nga inana. Napintas ni mami. Saan ka di, Tito? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na napauluan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.